Chosa zili m'moyo mwako, chosa zili m'nyumba mwako, chosa, chosa zili m'moyo mwako, chosa zili m'malo ako, chosa zili m'moyo mwako, chosa wozili m'nyumba mwako, wochosa, chosa zili m'malo ako, wochosa zili m'moyo mwako. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 30 July 2024, ulendo subtopic kupitikitsa, Chichewa china kuthamangitsa kapena kuti kuchotsa. Numeri chapter number 33, tikuwerenga verse number 50. Mawu otsogolera: Aisraeli azipitikitsa eni dziko la Kanani. Verse number 50: Ndipo Yehova ananena ndi Mozesi mzidikha za Mowabu pa Jorodani ku Yeriko, nati: Nena ndi ana a Israeli nuti nawo, mutawoloka Yorodani kulowa mdziko la Kanaani, mupitikitse onse okhala mdziko pamaso panu ndi kuononga mafano awo onse a miyala, ndi kuononga mafano awo onse oyenga, ndi kupasula misanje yawo yonse, ndipo mulande dziko ndi kukhala momwemo, pakuti ndinakupatsani inu dzikoli likhale lanu lanu. Ndipo mulande dzikoli ndi kuchita maere monga chichulukire ochulukirawo, cholowa chawo chichepe ochepawo. Kumene maere agwere munthu, kumeneko nkwache. Mulandire cholowa chanu monga mwa mafuko a makolo anu. Koma mukapanda kupitikitsa okhala mdziko pamaso panu, pamenepo iwo amene muwalola atsale adzakhala ngati zothwikira m'maso mwanu ndi minga mbali zanu, nadzakuvutani mdziko limene mukhalamo. Ndipo kudzakhala kuti monga ndinayesa kuchitira iwowa, ndidzakuchitirani inu. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi wodabwitsa komanso mwini chilengedwe chonse, ulemerero, matamando, mayamiko ndi malambiro zipite ku mpando wanu. Ndinu wabwino inu, ndinu wolungama inu, ndinu woyera inu. Zikomonso chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Nthawi iyi Mulungu ndi yanu. Nenani, phunzitsani, dzudzulani, chenjezani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, kupitikitsa, kuthamangitsa. Kuchotsa zinthu zina zosafuna kudzisekerera dzikuonongani, dzikuyabwani. Baibulo agwiritsa ntchito nena kuti dzinazi ndi minga, zidzikubayani. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti kupupuluma, kurengeka-rengeka. Dziko kwadzadza anthu ambiri opupuluma, aphuma, ongotengeka-tengeka, moti pano ambiri akulira kupupuluma. Ndi awina adayimba nyimbo nakuti muzikhala odekha, osamangopupuluma, aa, kudekha. And kudekha kumayimirira kuti munthuwe uli mzimu woyera, sukufuna kuchita chinthu popanda chitsogozo cha Mulungu, ndiye kudekhako tilimodzika. Koma kwadzadza anthu okopeka. Believer, maonekedwe amapusisa, maonekedwe amapusisa. Kudziko kuno kwadzuka dzinthu dzooneka m'maso ngati dzotentha, sizili dzotentha. Kudziko kuno, mwana Mulungu, kwadzuka dzinthu dzooneka ngati dzoyaka, sidzoyaka, dzooneka ngati dzamoro, koma si dzamoro, dzooneka ngati mpesa, koma si mpesa, and dzooneka ngati ndzakudya, koma si zakudya, nzopweteka, dzakupha izi. Pofunika kudekha, pofunika kudekha. Believer, samapupulume, samapupulume, and usamatengeke-tengeke. Dekha, mtsogoze Mulungu. Dekha, akupase cholowa. Dekha, akupase chokhumba. Dikirirabe, usakhale waphuma, usangotengeka-tengeka. Maonekedwe amapusisa. Ndimafuna ndilize khwerere dziko langa: pempherani, dikirani kuti Mulungu akupatseni molingana mchimene chili pa mtima pake. Koma tikangokhala aphuma ngati ana a Rubeni ndi ana a Gadi, tidzakakamira dera lino ndi cholinga chakuti tiyithawe nkhondo. Nthawi zina kumakhala urambwali, kutopa. Ife ndife oweta. Ife mwana Israeli alipo wina osaweta? Popeza mbumba yonseyi aliyense adali ndi mbuzi zake, ena adali ndi ng'ombe zawo, ngakhale zikhale zochepa, koma aliyense ngoweta. Ife tayenera tsidya lino kuja tisanke nawo. Iyayi, adamva zoti kuli Akanani, adamva zoti kumene kuja kuli Ahivi, adamva zoti kuli Ayebusi. Na kamzimu kamanthamantha, ndi adafuna kuti akhale tsidya lino. Moses adati, "Bwanji mufuna kuwafoketsa anthu? Bwanji mufuna kuwafoketsa Israeli? Abale anu akamenya okha nkhondo, abale anu akavutika okha kuja, abale anu akakumana nazo okha, inu mukhale tsidya lino tambalale." No, kwadzadza anthu osafuna nkhondo, anthu osafuna, anthu ongofuna kutenga zinthu mwawedewede, anthu amene safuna kukangalika, anthu amene safuna kuyigwira ntchito, anthu amene amangofikira kudya osafuna kugwira ntchito. Padzadza anthu ambiri oterewa, safuna kwasa, amangofuna zosadzizipeza zili tambasali. Ndipo anthu opemphera chonchiwa, anthu amene angozunza kwambiri. Mwadzadza aphuma lero mu mpingo. Dzadzimayi dzambiri lero nzaphuma mu mpingo, dzadzibambo dzambiri nzaphuma mu mpingo. Ndimafuna ndilize khwalire: usamale kwambiri ukamapanga phuma kuti ufune ulemere zedi, uzilowesa mu zina. Believer, kwadzuka dzi anthu zimene zikulengezesa mankhwala awo akunyanja, mankhwala awo aziusingangasinganga. Believer, tamvera, amalemeresa Mulungu ndi amalemeresa munthu Mulungu. Wina aujijilika, amva sing'anga pa TV. Ine dzimandikhudza, ana Mulungu, sitingalingalire. Iyeyi atingochulukisa ndalama, iyeyi atamalemeresa anthu kugula magalimoto. Kuchita kudzichemerera, akuchitiranji zimenezi? Ndiye mungapita makutchajani, "Mankhwala angawa mundipasa 300,000." Angorani iyeyi kuchulukisa ma 300 akhale nawo ache. Bwanji iyeyi achulukitse, angochulukisa, alemere, alemere khai. Koma mumaganiza, koma ukhala wa matiriyoni, anthu akugomera iyeyi bwanji? Kumuyang'ana nyumba chosakhala bwino, angudzikoloweka njoka, njoka, nsato zausatana. Asing'angadwa ndi afiri. Muli bwanji asing'anga nonse? Sizawo Mulungu, zaufiti, zakunyanja. Ndilizekhwero, sachite phuma, osazithamangira, dikira pa Mulungu. Malemba anena kuti chuma chauchimo sichithangara and akuti chimabweresa chisoni. Chuma cha uchimo chimabweresa chikuti aku ena ana awo adaphera, ena adangozilowa phuma. Ndifuna ndilemere, ndifuna ndilemere. Adampasa, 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 kenako adamuza kuti pita ukagone kumanda. Chimene chingabwera kumanda chokhape. Adabwera mwana wacho woyamba, "Daddy, daddy, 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 daddy." Kenako, "Aa, aa, mwana wanga, aa, aa." Adalimba mtima, adagwasa, adapha. Akuyenda palenja, koma amakumbukirabe chisoni, mwana wake adapita. Ena adakhwimira matupi yawo phuma. Yembekeza pa Mulungu, sakopeke. Yembekeza pa Mulungu, satengeke. Yembekeza pa Mulungu, yembekeza pa Mulungu. Fapaleka mzimu kena kake mene zinthu zavutira abusa wanga, wangayo ndidzampeza kuti? Wanga, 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 wanga ndidzampeza kuti? Ndikulimbikitse, dikirira pa Mulungu chosapuma. Maonekedwe amapusisa. Yembekeza pa Yawe, dikirira pa Yawe. Mulungu ali nazo zako, Mulungu ali naye wako wako, and sachedwa, safulumira. Dikirirabe, and sadzatichitisa manyazi. Mwana ukumfunaye ubala, mamuna ukumfunaye ukwatidwa naye. Dikirirabe pa Mulungu. Ntchito udzalembedwa. Dikirirabe pa Mulungu. Banja lako lidzalongosoka. Phuma iyayi. Mabuluziwa tisawadyesa munawo. Konda ine, usapange nawo usakonda ine. Dikirirabe pa Mulungu. Jehova adzakhuzumula munako, akazako. Dikirira pa Yawe, usamapange nawo za dziko. Tamvera, tikupembedza Mulungu amene amasintha zinthu zosatheka kusinthika. Yawe amazisintha. Zosatheka kukonzeka, Mulungu amazikonza. Zosatheka kupezeka, Mulungu amazipanga kuti zipezeke. Chosa chinzimu chopupuluma. Musamapupulume ku ntchito, musamapupulumenso pa group, musamapupulume ku chalichi. Dekhani, fatsani kuti mwaone maso ankhono. Wakulu anati nkudekha. Haleluya! Lero believer ndili mkatundu wa lero, kupitikitsa, kuthamangitsa, kuchotsa. Haleluya! Jehova, believer, kulankhula ni Moses. Ulendowu ukuoneka kuti uli kumalechereche. Chichewa china, ulendowu uoneka kuti tayandikira. Believer, tayandikira Mkanani, dziko la malonjezano. Nde Mulungu aonena kuti pamene tiyandikira malo amene tifuna tikakhalewo, pali ena akadapanga malo athu kukhala awo, ena akadapanga malo athu nkumanga nyumba zawo, ena akadatenga malo athu nkumalima ngati awo, ena akadatenga malo athu nkumamanga mashopu awo. Kuli Akanani, kuli Ayebusi, kuli ana Hivi. Ndiye Mose akuzidwa, "Yawe, nena ndi ana Israeli akangolowa." Akapeza adani, chimene angachite, asakakhale pamodzi ndi adani, koma akapitikise. Believer, ndimafuna ndinene, sitikukhala limodzi ni Kanani. Mana Mulungu, ndimva ka kureku, tisasakanikirane ndi Akanani. Dzinthu dzina dzikavuta, sidzikayenda. Mkanani, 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 usakhale naye limodzi, koma umpitikise. Jehova amuuza Mozesi, "Nena ndi ana a Israeli, akafika dziko lawoli, akafika pa mkakakaka pawo, asakayerekese kukhala limodzi ndi ana a Yebusi, asakayerekese kuyandikana limodzi, kumangokhala nawo limodzi ana a Hivi, asayerekese kukhala nawo limodzi Akanani, chifukwa ndikambewu koyipa. Aoneka ngati akumwetulira, koma lini mpeni kumphasa. Chonde nena ndi Israeli kuti Mkanani apitikisidwe, Mkanani athamangisidwe, Mkanani achoke pamalo pano. Mkanani musakhale naye limodzi. Mkanani aononga tsogolo lanu. Mkanani akuti adzakhala ngati simumpitikisa, adzakhala ngati minga dzobaya, dzobaya kuli dzobaya. Believer, dzofunika kupitikisa. Mpitikiseni Mkanani wanu, koma mukansungabe adzikubayani. Mpitikiseni Mkanani, musansunge. Mukansungabe Mkanani, adzikubayani. Musakhale naye moyandikana Mkanani. Mukakhala naye bechoncho, zanu sidziri kurekwa, dzikuyabwani onga zitedze. Timachidziwa chitedze chidzija, dzimayabwa kwambiri, zija dzimayabwa, and sungagone, umangodzikanda usiku wonse, kuyabwa, umangodzikanda kwe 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 kwe. Mkanani. Believer, ndimafuna ndimvetsere nkhaniyi mwachidwi kwambiri. Mulungu adamuuza Moses kuti, "Unene ndi ana Israeli, chimene angachite, athamangitse, apitikitse Akanani." Lero ndimafuna ndinene ndi mpingo wa Yehova mchipangano chatsopano, mvetsera, pausoweka kupitikitsa uchimo. Believer, mundimva kaya? Sungapemphere limodzi ndi uchimo, ndi minga. Sungapemphere limodzi ndi chidetso, ndi chitedze. Kuraku dzina zimene zikukubayabayani ndi dzima uchimo. Ngati simupitikitsa, Yawe anena kuti, "Chimene ndikanenera kuachitira iwo, ndichitira inu." Ndiye kuti mtendere wokhala Mkanani simuunjoya. Kureko ngati anthu akuvutika kwambiri, anthu akumva kupweteka kwambiri, anthu akubayidwa chifukwa chosunga uchimo. Kusunga uchimo ndikukamba ndi ena amapita kutchalichi, koma Mkanani sadanthamangise. Ndikunena ndi ena ndithu ali maudindo, koma Kanani wawo ali naye close kwambiri. Mkanani amadya naye limodzi, Mkanani amasamba naye limodzi. Mkanani ngati simumpitikitsa, ndi minga idzikubayani. Nthawi zanu zosala kudya mudzimva kubayika, chifukwa kusala kudyako sizikutheka, chifukwa mudzitsutsika. Nthawi zanu za intercession zidzikuvutani, chifukwa mingayi idzikubayani. Zotsatira zake mudzitani? Mudzisokonezeka. Ngati muli pa udindo, ngati muli ni Mkanani, sidziyenda. Zotsatira zake mudzibwerera mbuyo. Thamangisa Kanani, mthamangitse, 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 usansunge. Mthamangitse, ndi mulendo. Mthamangitse, ndi mulendo. Ndikunena ndi wina kundivomereza kuti, "Abusa, paine pabwera Mkanani mulendo." Udali munthu wabwinobwino, dzachoka kuti dzozembera munako? Mkanani, Mkanani, mpirikitse, mpirikitse. Madala, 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 mudali bambo abwino bwanjino, Wa ulemu wake kale, mkazi amachita kumvananu bwino, ndalama zimabwera pa table, tizigawe bwanji, budget nkumapanga limodzi. Pano padabwera mulendo Mkanani. Zotsatira zake ndalama amene zikuthera sizikudzika kuti akazanu akudabwa. Mkanani mpirikiseni. Mpitikitseni Kanani, mpitikitseni Kanani, mpitikitseni Mkanani, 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 mpitikitseni. Ndimafuna ndifunse, pali mulendo wanji? Ndi minga yanji imene ikukubayani? Ndi zinthu ziti zimene zikutsutsana ndi chiyero pa moyo wanu? Ndi Mkananiyo. Believer, mundimva kani? Mumapemphera, inde, Ambuye alemekezeke. Muli pa gulupu pano, Ambuye alemekezeke. Ndi Mkanani wanji amene amakuwafokani kuti musachite bwino ntchito ya Mulungu? Mu mtima mwanu mumabwera maganizo otani amene akulimbana kwambiri ndi chiyero mkati mwanu? Ndi chiti chimene chikukubwezeresani mbuyo pamaso pa Mulungu pa moyo wanu? Chimenecho ndiye Kananiyo. Muchipitikitse, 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 muchithamangitse. Ndi tchimo lanji lobwerezabwereza? Ndi tchimo lanji la chizolowezi? Ena Kanani wanu kunama, simmanena choonadiye. Kureku zidzikubayani, nthawi zina zidzakukolani, chifukwa mudzayiwala kuti pena paja mudanena zina, leronso mukunena zina. Kuteku dzikugwirani. Mkanani ameneyi mpitikiseni. Ena mulendo wanu, Mkanani wanu, mvimu wa vilakolako. Banja muli nayo koma simmakhutitsidwa. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akuthandizeni. Mpitikiseni chilakolako, Chinzimu choyipa chachigolo. Ena kumadzigona okha, masturbation. Ndikunena ndi ambiri amadzigona okha. Bwanji osapeza mkazi? Bwanji osapeza mamuna? Muzakhalabe masturbation mpaka naliti? Mkanani amene mpirikise, mpirikise, chifukwa ukansungabe adzikuyabwa, ukansungabe adzikubaya, ukansungabe adziyamwa cha uzimu chako, ukansungabe nthawi ya pemphero sitheka, ukansungabe, ukansungabe amene sidziyenda. Mamuna mwamulowesa nyumba ingwanu, eh? Muchita dzuwa ndithu ni mamuna wanzanga uyo achokera tauniyo, ali nyumba mwanu tondoviro. Abwanji kuli alendo kunyumbako, kuli alendo kunyumbako. Mpitikitse mamuna wa mwini, mpitikitse, chifukwa ukansungabe ndi minga idzikubaya, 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 idzikubaya. Kuti kusupita nawo ku msonkhano, minga idzikubaya, idzikubaya. Ukapereka ripoti yonama, "Pepani, sindipita, ndadwala," usanadwale. Waye minga, minga dzobayabaya, dzobayabaya. Akulephera kunsiya mkuliro weche, ndevu zili phwii nyumba, athawa akazacha, athawa ana ake. Nimatilize khwerere. Thamangisa, mpitikise Mkanani. Ukufuna urenge malo ako, upitikitse Kanani, upitikitse Kanani. Ndilankhule ndi inu amitala, inu yamitala, kazi mene ayina si wanu iye. Kuti kunzanu pano kusakasaka nthiti yake ndi mnofu wake limaphatikiza nokha atatu. Ndino munthu woyipa bwanji ino? Sizimakukhudzani kuti mkazi amene akadakhala ni nzanu wina? Inu nokha atatu, nzanu wina pano ophika yekha. Haleluya! Pitikitsena, utsale naye wako mmodzi. Mondimva? Ngati simupitikitsa kazena, ndi minga ndi chitedze dzidzikuyabwani, and mtendere mukhala mulibe nthawi zonse. Ukangopita nyumba iyi, amanena za nyumbayo, mkazi akoja ngofira maso, mkazi akoja ni matako akewa, mkazi akoja ndi kuyera kwakewo. Mudzandimva pano, mudzandimva pano, ndipha munthu pano, ndipha munthu pano. Ukapempherako usiku, ungadzuke pemphere, mapemphero ayenda. Ukachoka nyumba imene amasapasanatu jute jute, masiku 3 nyumba iyi, masiku 3 nyumba iyi, masiku 3, ukhala ngati kakapolo, simungapitikitse. Simungathamangise Mkanani, mukhalepo ufulu ni mkazi mmodzi, muenjoye banja. Mudziwa muvutika kwambiri inu anthu amitala, ndinu akapolo. Masopo mugule awiri nthawi zonse, zitenje mugule ziwiri, zinthu zina kuzigula mwachinsinsi, kuchita kubisa, Kuchita kuzipisira bwinobwino, kungolowa nyumba mawina pakazi chosera nyumba zina mudachita kuziyika mchuno, kuzimanga ndilamba, kuzibisa m'mimbamu ndi jeketi kuti mkazi wina asaone. Ukapolo, thamangise Kanani. Muli bwanji amitala nonse? Akaziswa amitala, munivomeza, koma ndi zonadi. Amabwera bwinobwino ngati alibe kanthu, koma kangolowa nyumbamo, zinthu zimene akuchosa m'mimba mwakemo, kuita kudzipanapana, kudzimangira, ati mkazi wina asaone. Omvera, ndi Akanani awo amazunza. Angapemphera amene? Mzimu woyera ungamtere amene? Nthawi zopatula pa Yehova zingapezeke? Dzidzikubayani dzimauchimo zachinsinsi zimene tadzikakamira ndi minga, tidzipitikise, tidzithamangitse. Zili m'mitima mwathu, tidzithamangise. Chosani Akanani miyoyo mwanu. Ena muli ndi adani okhazikika m'mitima mwanu. Nimafuna ndinene, mukakhalabe pa udani ni munthuyo, ndi Mkanani, chikupangitsani kuti mapemphero anu sayankhidwa. Thamangitsani Akanani, muyanjane ndi ena. Osakhululukirana bwa pompaja mpaka napano zifuka zili mumtima. Achemwali amenewa amandibowa, asisi amenewa amandibowa, mpaka napano mudayambana koma simukukhululukirana, olo kuyendera limodzi palibe. Ndiye nkumati mukupita kumwamba. Kumwamba kwacha kwanda mwina mwamba mwa mtengo wa mango, koma kumwamba kwa Mulungu, ngati simuthamangisa Kanani wa udani wanu, simukalowa. Zifukwa dzanji dzotsikhabe choncho? Makamaka azimayi akamayambana, zimachita kudabwitsa. Kodi awa akalawadi? Awa akangoti awa panyumba pawo sindidzaponda, sadzapondadi. Ndimafuna ndilize khwerere kutsimikizika kuti Mkanani mwanthamangisa. Kapondeni nyumba zimene mudalengeza simudzaziponda, muyambe kuyanjana, mwakhululukire. Ndikudziwa adakuchimwirani, mwina sadakunenereni bwinoyi, mwina adakunyozani, mwina adachita choyipa chachikulu kwambiri. Malemba anena kuti tikhululukirane kamati 70 times 70. Khululukiranani, yambani kugwirira ntchito limodzi, kupemphera limodzi, kuti dzilongose. Koma mukakhala nadzobe kumtima, ndimati ndinene, kumwamba kwa Mulungu ikhala nthano pa inu ngati simutembenuka mtima. Pitikisani Mkanani, thamangisani Akanani, athamangiseni, achoseni miyoyo mwanu, ndi cholinga chakuti tisabayike, tisayabwidwe, kuti dzikoli timve kukoma. Bwanji mundilondole mawa? Mulungu wolungama ndi Mulungu wamphamvu zonse. Sikophweka kuthamangisa, sikophweka kupitikisa. Daddy, tithandizeni. Pali Akanani ambiri amene akutibaya, Akanani ambiri m'mitima mwathu, Akanani ambiri mmene ife tikhala, Akanani ambiri. Jehova, ena amanga malo athu, ena atenga minda yathu. Tusaka kuti tiathamangise, tikhale paufulu. Muchite kutithandiza yawo. Mdzina la Yesu era mtima tiyankhe kuti amen and amen.